Bon, j'espère que je vais pas retomber sur des connards. Tournez à gauche. Préparez-vous à tourner à gauche. Tournez à gauche. Allez tout droit. Tenez.
Tournez à gauche. Préparez-vous à tourner à gauche. Tournez. Recherche d'un nouvel itinéraire. Allez tout droit. Tournez à droite. Au rond-point, prenez la deuxième sortie. Sortez maintenant.
Tenez la gauche. Sortez à gauche. Tenez la droite.
Sortez à droite.
prenez la gauche, puis continuez tout droit. Allez tout droit. Au rond-point, prenez la deuxième sortie. Sortez maintenant. Au rond-point, prenez la deuxième sortie. Tenant. Au rond-point, prenez la deuxième sortie. Allez tout droit. Préparez-vous à tourner à gauche. Attends, peut-être réparer avant le... Tournez à gauche. Oui, après. Attends, dernière fois. Calcul d'un nouvel itinéraire en cours. Réorientation. Voilà. 10% de pneus. Tournez à gauche, puis tournez à droite.
Peu importe, je trouverai un nouvel itinéraire. Recal... Ouais, d'accord. Putain, il bouge la vue, lui. Merde, je crois qu'on est en Angleterre, là. Allez. Quel con. Oh. Au rond-point, prenez la première sortie. Oh. Vache. Putain, ils apparaissent comme ça.
Prenez la gauche, puis continuez tout droit. Allez tout droit. Allez tout droit. Oh putain.